Awgrymiadau ar gyfer cyn i chi fynd i'r gwely a all'ch helpu gael noson well o gwsg. Cyfyngwch eich amlygiad i olau glas gyda'r nos, gan fod hyn yn atal cynhyrchu'r hormon cysgu, melatonin. Defnyddiwch y gosodiadau nos ar eich dyfeisiau sy'n lleihau'r golau glas. Ymlaciwch eich corff yn barod ar gyfer cwsg. Efallai yr hoffech gael bath neu wneud yoga ysgafn. Os oes gennych yr un drefn amser gwely bob nos, bydd hyn yn helpu eich corff a'ch meddwl i baratoi ar gyfer cwsg. Gwnewch yn siŵr bod eich ystafell wely yn amgylchedd priodol ar gyfer cysgu. Meddyliwch am eich ystafell fel ogof. Dylai fod yn oer, tywyll a thawel. Meddyliwch hefyd am gynllun eich ystafell. Os oes lle, gall helpu os nad yw'ch gwely yn union wrth ymyl y ffenest neu'r drws. Cliriwch eich gofod cysgu o eitemau sy'n annog eich ymenydd i fod yn actif. Cadwch eich ffôn i ffwrdd o'ch gwely. Gwnewch reol nad ydych chi'n mynd ar eich ffôn neu eich gliniadur o gwbl pan fyddwch chi'n gorwedd yn y gwely. Yn lle sgrolio trwy'r cyfryngau cymdeithasol neu fynd ar YouTube, ceisiwch ddarllen llyfr go iawn, neu eich Kindle tra byddwch yn y gwely, neu efallai'r hoffech chi wrando ar stori amser gwely. Mae rhain am ddim ar Spotify ac Apple. Gallwch hefyd gael golwg ar Insight Timer, app rhad ac am ddim i helpu gyda chwsg, pryder a straen. Gwyliwch y fideo nesaf yn y gyfres cwsg sy'n rhoi awgrymiadau ar beth i'w wneud os byddwch yn deffro yn ystod y nos.